ibintu bihinduye ishusho aho Tshisekedi, Gnassingbé na Lourenço bamaze amasaha arenga 5 mu kiganiro kibaganisha kuraba ibibazo biri hagati ya Kongo n'ibindi bihugu bibanye mbese n'imigwi yitwaje ibigwanisho. Tubahaye ikaze kuri seneri Nyankamugayo. Mwebwe mudukurikira muri benshi mwakunze kuba mukomanta mutanga ibiganiro n'ibitekerezo byiza kandi bidufasha mu kwiyubaka, turabashimiye. Tudaciye ku ruhande, tugiye kurabira hamwe bimwe muri ko birabera mu nama yamaze amasaha 5 mbega nibiki byavuyemwo, aho perezida wa Angola yakoranije Tshisekedi perezida wa Kongo agakoranya na Lourenço kugira bigane bongere bayage batore n'umuti urama w'ikibazo kijanye na Kongo. Aho twobabwira yuko inyuma y'intambara, inyuma y'ibihe bininiya, inyuma y'igihe kitari gito, Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar byigizeza abanyekongo ko bukiye babona amahoro bagasubira n'itekane mu byahoze kera, ariko nako nta mahoro yigeze aba muri Kongo. Kuva Kongo yikukiye, igihugu congeye isubira mu ntambara isumbya ubukare iyo cyabayemo ku mukoroni. Muti iyo ntambara yari ifatiye kuki iyo ntambara idashira? Iyo ntambara yari ifatiye kuri zahabu, amabuye y'agaciro. Hamwe mu mabuye y'agaciro bakunze cyane kuba bakura hariya hariyo za coltan na cyo twita gold. Aha twenda tuvuga nk'ibihugu byinshi, Uburusiya, South Africa, ndiko ndavuga za Amerika zagiye zirikinga bo mwibanga ngo zigende gufasha, kumbe bagomba kwicukurira. Perezida wa Angola wewe yatumye bagenzi ba DRC Congo na Togo ngo baganire ku kibazo cy'intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Ivyo biganiro byabaye ku ngoro ya perezida wa Angola byamaze amasaha arenga 5 ku mugoroba wo kuwa mbere. Ariko rero ibiro ntaramakuru bya Angola byo byavuze ko iki kibazo n'ikiganiro cyaganiriwe ko amasaha arenga 5. Iyo tuvuze amasaha 5 murumva ya minota ntitwashimye kuyibabwira, ariko twese timye twagerageza neza yari amasaha 5. Ca wibaza amasaha 5 bicaye ko barayaga imitwe yashushe. Aho nca nibaza mbega ico kibazo cuba caratorewe umuti nyuma yo kubona ko ingingo zose zifatwa na Amerika n'ibindi bihugu bikomakomeye rutura kuri twebwe ibihugu bya Afrika biba bifisa gute, biba byifashe gute muri rusange. Twobamenyesha ko inyuma yaho Amerika yamyifatira ingingo ntihagire nico zivako canke zishikako, urongoye ubumwe bwa Afrika yahisemwo gukurikiza ingingo bari barihaye kumwanisha Afrika, kuko na kare Afrika ni imwe, umunyafrika yabwizwa ko bumwe atamuzungu arinze kubyinjiramo. Ibiro bya Perezida Gnassingbé, umuhuza w'ubumwe bwa Afrika kuri iki kibazo, bivuga ko ibiganiro byimbitse kandi byubaka byamaze gutangwa, ariko ngo bashaka kugira barabe ko boshika ku nyishu irama y'ikibazo ca Kongo hariya mu burasirazuba. Nayo ibiro bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byo bikavuga ngo abategetsi barasubiyemwo, bongera barasubiramwo itegeko kugira ngo barabe ko hogira igitorwa nk'umuti muri bibazo barimwo,
kugira ngo bagenzure n'ivyemewe ku ruhande rumwe canke urundi. Muri iyi nama kandi Angola yahawe manda yo kumva impande zose, bavyumva kumviriza Congo, ikumviriza n'izindi aho M23 kumviriza bya bindi bihugu bavuga ngo biriko birarunka y'abantu gutera ibintu nk'ibyo. Aho rero yababwiye ati jenje kumviriza bamwe mu bashaka kwifuza kwinjira mu biganiro vy'amahoro arama kuri kibazo kijanye na Congo. Perezida wa Angola kandi ubu niwe akuriye ubumwe bwa Afrika, murabizi si mushasha muri iki kibazo kubera ko yarakizi mu mezi yashize mu mwaka urangiye. ni ukuvuga umuhate wa Angola n'ubumwe bwa Afrika wari wahagaritswe kubera za nkomezi nababwira za Amerika, za Doha hariya muri Qatar, bababwira ko barabanwanisha kumbe zari za nyungu bashaka. Mbega ni ryari Afrika izokwikangura ikabona ko umuzungu ataneza yishakira, ahubwo abashaka kwiba no gusahura utwo yirondereye cyangwa tw'Imana yashyize munsi y'ubutaka bwa Afrika. Kuva mu kwezi guheze bisa naho ubumwe bwa Afrika bwongeye gusubirana inshingano zabwo nyuma yaho Amerika yazirafatira ingingo, hanyuma hakaza Qatar ikafata ingingo, ariko ayo masezerano yose ya Qatar yo murazi ko amaze imisi amezi arenga 10, ariko ntacyo byigeze bitanga, ntacyo bashitseko. Niho ubumwe bwa Afrika bwasubiye kwiyambika agashambara, baravuga buti reka tubandanye twige ikibazo kiri wacu kiratwega nta wundi ciga. Ibiro vya perezida wa Togo we bivuga ko President Faure Gnassingbé muri irya nama yari yabereye hari i Rwanda yasubiyemo ubushake bwo gukomeza kuvugana n'aberwa n'ikibazo ku mpande zose hamwe n'itsinda ry'abahuza kugira ngo haboneke igisubizo kirame kuri irya ntambara. Barabe mbega ni gute twoshobora kwiyubaka tugasubiza hamwe abavuka ko igihugu kimwe gisambutse kubera ko abarobere canke iki, murabizi si ibintu byiza. Aho twobasubiza ku ntambara zagiye ziraba kwirukanwa ya M23 bakavuga ngo barayisohoye, aho hacaza ibya FDLR bakazana ibintu byinshi bigiye bitandukanye, mu Burundi bukavyinjiramwo, no kuvuga u Rwanda rukavyinjiramwo, turavuga Amerika, turavuga Uburusiya, no kuvuga yabaye intambara y'uruvangi. Tubashimiye remwe bo twumva kuri saneri nka mugayo, tubahaye ikaze kandi mwana makuru, tubashimira ko twabaye tukababwira tuti komezanya natwe mpaka ikiganiro kirangiye, kuko hano niho bibera. Mbega politike y'uno munsi yifashe gute muri ibi bihugu by'ubumwe bwa Afrika? Ni ya politike uwari wese atwara, canke ni ya politike umuzungu ari waza gushinga itegeko ikaba exécutée par le dirigeant cyangwa se la dirigeante du pays, le peuple akahagirira ikibazo? Reka tubandanye. Ubushize habaye inama rukokoma yabereye muri Amerika yahuje Perezida Tshisekedi ihuza Paul Kagame ihuza na Perezida Ndayishimiye Evariste bako biga ku kibazo ca Congo. Iyo ntaco yatanze. Mwibuke ko harabaye niyaje guhuza abantu barabu baza baje ngo kwaje kubahuza koko, bavuye muri Qatar baraza barababwira ati icara mwige mugane ku kibazo kimeze uku nuku, ariko nta cyavuyemo. None wibaza ko ariko Qatar cyavuyemo ni kubera ko batagomba ko rikivamwo. Afrika iragwaye, Afrika ifise ibibazo bikomeye. Mbega ni ryari umunyafrika azobona ko inguvu ziwe ariko aratakaza uyu munsi muri kazoza yarazikeneye kandi nyinshi cyane, agasaba n'inkomezi zoyongera ko zafise? Ni muri cagi wari wose azobona ko hari umutwara afise wo kugomba gufasha igihugu abayemwo,
apana kugisahura. Twobamenyesha ko Tshisekedi uretse kwirwa mu masengesho ya buri gihe no kwiyorera ibidolari yitwarira mu miryango yiwe ajana hana hariya, nta kintu gifadika yigeze yereka abanyekongo, aho abanyekongo bavuga bati perezida wacu araturiye kuko ntiyigeze atumuhanira. Ibaze nawe aho ibyo bita ibyihebe ari byo biza bigafasha bene igihugu, bikabubakira amazu, bikabacira amabarabara, leta yaraho yarabibona. Aya makuru tuya turabashikiriza ni kugira turabire ku mpande zose. Bega ivyavuzwe kuri igihugu cy'u Burundi n'ibyavuzwe ku gihugu cy'u Rwanda byo bitandukaniye he n'ibyo umuzungu ahora atuma kugira ngo bibe execute muri byo bihugu bya Afrika? Kuki Afrika yamana umururumba binyuze mu bayiyobora, aho usanga bo bakize mugabo ayobowe bobo baburara? Aha ndashaka mu nyishuro muri commentaire. Perezida wa Angola vyaramubabaje cyane, niho gutuma ko mugenzi we wa Togo atizana n'imiburiburi Tshisekedi cyari hano hantu twumve tumubaze neza what's going on right there, nibiki biri kuja mbere hariya mu gihugu ciwe. Amaze gushika bo murabizi ibyavugiweyo, biratubaza kubashiriza mu ijambo, muraza kumviriza ibyavugiwe muri icyo gisagara. Turabashimiye ko mutwumva, naho ubutaha Imana ibahezagire barinde imikoshi.